Halo, aku udah bisa dijepit tuh walaupun segini. Kejepit ya. Tuh jepit tinggalnya tapi masih botak. Lucu. Ya oke guys, jadi sekarang ini aku lagi pakai bondo. Ini tuh bondo. Selain jadi bondo, dia tuh multifungsi juga guys. Bisa jadi untuk apa tuh namanya, yang penutup mata jikalau kita mau tidur. Seperti ini guys. Nah seperti ini guys. Bah. Selain itu ini juga bisa jadi choker ya. Bisa jadi choker, bisa jadi kalung untuk di leher kita tuh. Atau bisa juga jadi sebagai aksesoris supaya ada aksen renda-renda di dada kita. Oke guys, sekian. Terima kasih. Bye-bye. Serius banget. Doesn't work, guys. This time, just sing the letter O. There was a farmer who had a dog and Bingo was his name. Oh. Kenal nggak ini siapa ini? Ini siapa ini? Aduh. Guling. Nyom. Lagi mam pisang dikerok. Enak. Bayi 7 bulan hari ini bayi. Tuh gitu udah bisa ngunyah. Pinter. Iya. Ayam nyam. Mukanya kenapa sih kayak gitu? Sini. Waduh, pinter banget aku makannya. Waduh. Tuh, sekejap habis. Hebat banget nih. Waduh. Yummy, pinter ya. Waduh. Pinter banget. Wow. Ini namanya apa? Ngacaplok. Ya. Ngacaplok gimana buka mulutnya? Wow. Udah cantik. Kamu dari tadi pakai baju, aku baju. Kenapa sih? Iya, Papa belum tahu. Ini tuh baju keren banget. Dia tuh anti air, jadi antivirus nih kalau nggak percaya. Lihat ya, jangan kaget kalau disiram dia nggak basah. Coba. Oh iya. Tuh, ya kan dia kayak. Benar nggak basah sama Iya sekali. benar. Jadi kalau misalnya kena droplet orang tuh aman banget. Tapi kan kamu ngantor ya, jadi lebih aman. Tuh Zunaira juga sama bajunya. Keren lagi modelnya, warna-warnanya juga cakep. Pokoknya Arafi bagi kita, ternyata mama semuanya punya. Nah yang mau gampang nih, tinggal swipe ya. Tuh keren kan? Seneng banget akhirnya nemuin face shield yang nyaman dipakai dan keren banget nih buat dipakai sama baby ya Zin ya. Nah yang mau gampang banget nih, kalian tinggal swipe up. Oke. Halo, mau bangun tuh.